Son huiste Scoil Acla, ba bhaith lom fáilte a ribh gach duine go dtí an tafran fíor speisialta seo, Aifreann Scoil Acla. Fáilte hamáid a gach duine a bhfuil ag féachán sisteá ar leathan á Facebook. Cé go bhfuil Lord den Scoil Saoirí ar lína im lína, guian muid rát ar obair na seachtaine. Tá muid an chuiot a Father Tom ag tá ceiliúrú an tafran inniu as a chuid cháhar agus a chuid haciíochta de Scoil Acla i gcónaí. Míle buíochas, Father Tom. Gur maithí go Aifreann leis do focail áling sin. Agus inis, in animanachar agus an bhic agus an spirit ní. Go raibh an tír na libh. Agus leat féin. Agus fáilte a chuirde go léir an Aifreann speisialta seo. Chumhníimiid inis ar na daoine a ghlach páirtí Scoil Acla i rith na bliana agus cóide Scoil Acla ar fud na cruinne atá imithe ar slí na fíorna. Godóri dia solas na flahiis da anamna dílis na maraf. Amen. A bhráthra tugumid ar bacha hon chuimhne, hon gomú sin an tafran a céilúrú. Adbhíam de dhia ile húgta agus tíse a bhráthra. Gur faciméid go tom le smíú agus le bríthar, le ngriomh agus le fálaí. Tríma thar féin, trímór thar féin. Ar an ábhar sin, icíonn ar níomhúir ar siúid, ar na handla agus ar na níomh, agus ar se a bharrte, cuir go hon an siúil na dia. Go neán na dia ile húgta trócararing, go maithí sé ar bacadún, agus go dóirí sé hon na batha sírí sin. Amen. Glór de dhéas na háda, agus ar talamh siúcháin de lucht de fáirte, mulla mid siú, móra mid siú, aire mid siú. Tugumid glór leis, gabhmuid buíthas leat as uach do mhór glóra. Níor na dia a rí na bhlachas, a dhia ahar ina húgtaí, a hiorna a éon bhic a Ísa Christ, a hiorna dia ún dé macanahar. Tys a hógan pacian dan dyn trocrari. Tys a hógan pacian dan glacen ar nida. Tys a eto hir gysna
Jane Trocher. Agus tú bháin is lífa, is tú bháin is tíirna, is tú bháin is róir de Isa Christ, mar éon leis an Spirit níomh, in glóir sé an Father. Amen. Go bhimiis. A dhia is tú dídán na línaí a bhfuil a muín asad, agus níl neart ná nífacht an éon ní I de eagmas. Brun go fílaring do chrócara, agus mún dún faim a bhaint as maithasí an tíl seo. I slí is go bhéadamid ar grí a bheith sna maithasí buana, sin ar nó go bheith thugad trín ar díarna Isa Christ. Amen. An héad léocht, slucht as leabhar na ríthe. Hannig fearr ó bháil seála seo, agus thug sé leis chun gile dé arán a rinneú den na céad tarthaí. Fiche bulín orna agus sarúr uair. Tóir don phobal é le hithe ar sa Elíse. Dragar a thurbhí seo. Cén chuí a féidirlumm é seo a rins ar chéad duine. Tóir don phobal é le hithe a dúirt sé. Or seo mar a dear an tíirna. Ísí siad agus bé fuil fácha acu. Rinn sé orthú é. Dí siad agus bhí fuil fácha acu mar a dúirt an tíirna. Brithir dé. An dara léocht, slucht as litraníomh Pól chuig na hafísí. Tá méid impi ormh, gábhrí sin agus mé im a phríosúna ag an tíirna, war síla thuirt go chuí de réir na ngaramatha atá fáte agah, agus sibh a bheith lán dúrísle do láchas agus daine. Curigí sús go cathrana le chéile agus Johnigí war níhil chun an éontacht a hagan ón spirid a chumad faoi cheangal na síochána. Éon chorp amháin agus éon spirid amháin atá anmh. Sa chuí nach bhfuil éon dóchas amháin agah ó fuairse bhór ngaram ó dhia. Níl an ach éon tíirna amháin.
Éon creideh amháin, agus éon waistú amháin. Níl an ach éon dia amháin atá ina athair ag chuile é os cionn chuile agus ag gríomhú I chuile agus is tí I chuile Brithir J. Alleluia, alleluia. Ahar o'r diarni sa Christ, go nosgri sé súla ar negna, hon go digimish chadé mar údar dóchas dúin, ngaram ag dia, alleluia. Go rau an tír na liv. Slucht as an sosgel nífa, geréir níf ón. Sanam sin Jimmy Isa inon har farige na Galilee, is é sin farige Tiberius. Lan slú a mór mar honnig siad na mirúltí I bhí sé á Iánó ar lucht tinnis. Gau Isa an slíomhsús agus hui an siú den éanacht lena dhéispel. Bhí félan an Júdai an cháisc inach maranacht. Nuair a dáda Isa a húla mar sin, agus nuair a honnig go rá slú a mór ag teachtaige dúirt sé le Philip. Carnóimid arán hon go mé bia acu seo. Ag bant tríla as a dúirt sé é sin, mar bhí is ag féin cad a bhí sé chuna Iánó. Dreagar Philip níor lór luach dáchéad dínar darán hon go mé gram an duine acu. Dúirt duine dá dhéispel leis, ba hé Andrís é ddrachar híman padar. Tá ógad a han seo a bhfuil cúig bhuilín orna aige agus gá éisc, a cha rathaí an méid sin ar oréid daoine. Dúirt Isa corigí na daoine ina chuí. Bhí mór an fér san áit, chuí siad síos mar sin, timpeall 5,000 duine. Agus thóg Isa na bolínaí, daltaí agus run iad ar na daoine agus iad na chuí. Agus mar an ggéine oréid agus a báló de na héisc. Nuair a bhíad ar sách, dúirt sé le na dhéispel, bailigi an broscar fullaí, hon nach rathaí éon ní a mú. Bailí siad an sin lá dá chiis an déag de broscar as na 5 bolín orna a dag na daoine a fuair an béile. Nuair a tháinig na daoine mar sin an bhíreoilt a bhí déanta ag Isa, dúirt siad is é seo go dearfa an fá atá le teacht ar an síl. Agus ó bhí is ag Isa go rá ar eagna acu teacht á fúdó hon rí a Iánóide, thuaigh sé leis féin faoin slíomh ina éonar. Sin é Soscail J. Agus inis bé gaí an phobal againn agus tá éime ag teacsús an na paidirtha rá. Guion muid son na síochána, fud an domhain a lig, in or dír féin agus go mór mhór in or deala féin, a hiarna éislinn. A hiarna, gá amís buíthe slát as ucht na buna a thug tú doing. Cuidí linn úsáid a bhaint asú, go mór mhór bua an cheol, a hiarna éislinn. Cuirí muid faoi brí na gibha chlán Scoil Acla, idir sculairí, teagascóirí agus lucht tacaíochta. Ar muid urthaí iad a bhainú I rith na seachtaine amach roin, a hiarna éislinn. Gneanna dia uluachta, trócra ar anamnacha or sinsear a lig goléir, go háirithe iad siú do bhunaí agus a ghlach póirt is Scoil Acla, a hiarna éislinn.
agus níos le na míidir raid le hofra an Aifreann. Gwfigi a bhráthra gur nachraidia an tahar ile húpta leis an íbert seo weimse agus webse. Glach leis an brodanna seo ar frálamid dit a hiarna as flúrse de éile féin. Goniena na rúnjíomhra seo le chuach do grásta, sin an níomhú inar methe gná, agus sin a thuirt sláán honna an íomnas híraí, sin ar thugad sin ar Christ ar díorna. Go rá an tíor na libh. Tócaí war gríthe áirde. Gamuid buchas leis an tíor na dia. Is ceart agus is cordún go deimhin is cuí agus is tarabha tú a bhallú de hir agus í ngathart a hiarna a airnífa a dhia ile thuachtaí síraí trí gríostar díorna. Ba jóan leisin le bár trócara ar an duine a bhí ar seachrán, go sílófaí é ón maidin uire, céasú é ar an gros agus dúscail sé sin ón más gandóthas. De seirí sé ó warmh agus bhrun oring an bheithe híraí. Weim sin mar éon leis na hangul agus leis na hardangul, leis an trón agus leis an tíornas, agus le slúte ile na bhlaisis, chanamid dúnda do glór á rá gan stad. Is
A hir na dia is nífa tú go fearna, is tú tabar na néfach de go léir. Ní hín mar sin impimodjart na bronta na seo le drúg de spirit, hon gonéon fi díomh in ar gór, corp agus fol ar dír na Isa Christ. Doling sé an fáistá Johan féin, agus nuair a bhí sé a thuirt sús honna chéasta, thóg sé an trán, glach sé buíthas leat, bhris an trán agus thug dá dhéispel é árá. Glachigi agus ihigi I lig é seo, mar is é seo a chorp ó thórfar ar bhar san. An ghí chéna tar éis an topéir thóg sé an chalís, glach sé buíthas leat a ríist, agus thug dá dhéispel í árá. Glachigi agus óligi I lig eistí seo, mar is I seo chalís mo chuid fola, fol an nua homnaí híraí, dúirtarí ar bhar son, agus ar son an hinna déna, an maitianas na bachaí, deanagi é seo I gubhne ormsa. Canamí inis rún díomhar an creideh. De réir sin a hir na dia ag cuimhne dún ar bhás agus eisiairí Christ, a frálamid do tirán na batha agus chalís an plánia agus gamuid buíthas leat, mar gur fiú leit sin a bheithinna seasamhaí do láthar ag Johnú Seirbhíse duit. Iarmuid go húlart go néon fíle chéile le chucht an spirid níomh sinna atá páirte I gcorp agus I fáil Christ. Tór an chuimhne a hir na dia, daglis ar fud an dain, neartí sa gaharachtaí I gúideachta len ar bápa prunchís agus len ar náspach Mícheál agus leis an gléir a lig. Cuimhne freisin ar muntir féin a fuórbás agus iad ag súl le heisiairí glóhar. Cuimhnú ar ó siúd a lig atá imithe ar tlí na fearna agus fáiltí rópú isteach I solas do glóra. Déan trócar ar inge lig impimodjart agus go miú sin a bheith páirte sa bheithí híraí, an tú a bhallú agus a glóru I gúideachta na maidin mór a máthardé, na naomh aspal agus na naomh lig a ringe de heilte riomh anál trí do bhac Isa Christ. Is tríd agus leis agus an a thugtar ga honóir agus glór ditsa a dhí an tathair le thugta mar éon leis an spirid naomh trí hial na saoil. Amen. Guim is sinis hon an ahar fui mar a bhún ar slán hir dún á dheanú. Arnethe I tarneamh go éfar denam go dagad a riocht go nienta a heile ar an talamh mar nienta ar neamh, arnar an léithúil tórdún iniu agus maithan ar bhíocha mar a mahamid ar bhecin a féin agus ná lícsní gathú a sír sin óil. Sír sin ó gathulca impimodjart a hirna, Tordún síchan lenar linn, agus go mémuid le chawar de rócra, sír an baci gcónaí agus sláán ó chuilehúirt agus sin ag súl go luachra le teacht ar sláánithóra Isa Christ. A hirna Isa Christ a dúirt le daspal, fágam síhan agah, tugam dí muhíchan, ná féachar ar baci a thar greidirh daglis, Tor síchan dí agus éontaí in héile, faoi mar as tal leat féin, tus a bharna agus a réalín trí hial na saoil. Síchan an tíirna liv I gcóna. A úin dé a thógam paca an dáin déan trócaralaigh,
a unje a hogan pacian down Jane Trocarari, a unje a hogan pacian down Dordun Shichwan. Show e an che hogan pacian down. Is menor do siw the fwrchora hon bela on un. A hir ni fiume go dit farfini, agus abson fachel agus lais farna am. Banny an tíorna a anamlum, agus náide an dearmad dí dá tucalaí go léir. Gofaimiis. A hiorna glacamar an tacramint nífa ina ceilúramid bás agus da vic gonjana an tarta seo a bhrón sé aring le bar grádoing ar slánú síri a chorhan cín sinné ar ngabhagad trí gwist ar diarna. Amen. Agus inis gur maithgur go léir hon chuidú a thug sibh leis an Aifreann seo go mór scoil náisiúnta na polaí bémuid le chéile rístíim lína agus ceilúrú mór milse againn buíthas le dia. Go rá an tíorna libh. Agus leat féin. Go manaí dia i le húpta sibh, ahar, mac agus spirid naíomh. Tá an Aifreann thart imigí faoi Thuhan Príos. Buíochas le dia.